Au vakabula kau veikidavaki tale yani ena yaca ni Kalou Tamada, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Ena katolu ni bogi nikua, sa bogi tiko ni Vakaraubuka, eda vakavinavinaka ni rawa ni o digitaka na vatavata oqo mo sema mai kina nomu da mai veitalanoataka tiko, vakararamataki tiko ena vuku ni siga ni sucu kei na kena inaki. Eda sa gole oti mai na rua na bogi na kena vakasama ni veivakararamataki sa gole oti mai kina. Eda sa vakavinavinaka ni da sa donumaka nikua na kena ikatolu ni bogi. Bera ni da qai toso, au sureti keda me dua na noda masu. Kemuni saka na Tamai keimami vakalomalagi, Kalou levu, Kalou tabu, Tui levu tale ga, Kalou nei Eparama, nei Aisake, nei Jekope, nodra Kalou na Isireli. Ko ni sa yaco mo ni nodra Kalou na neimami qase ena 188 na yabaki sa sivi. Sa vakavinavinakataka na cakacaka loloma ni sa vakayacora oti ena bula nei Jisu, ni sa kauti keimami kina kai matanitu tani, me keimami duavata ga kei ira na Jiu ena loqi tabu sara. Ia ni keimami sa tiko ki na loqi tabu sara, keimami sa doudou me keimami kacia ni Apa Tamaqu ena vuku ni vakabauta. Keimami vakabauta ni ko ni tiko, ka vakabauta tale ga ni ko ni bula, ka vakabauta tale ga ni ko ni rogoci keimami tiko ena yakavi nikua. Vatavata oqo e vakarau vakayagataki me vakadewataki kina na lomamuni, keimami kerea ena kena yaco na lomamuni ena dela ni vatavata oqo, me yacovi ira kece sara era vakarorogo tiko ena nodra vakarorogo, me ra rogoca sara, vakabauta ka tu ga na vu ni lomadra, ka bulataka me yaco kina vei ira na bula ena veisereki. Keimami kerea na nomuni yaco mai ena vatavata oqo, yaco tale ga mai vei keimami ena vuku i Jisu kei na nona dra, me keimami cavuta na vakarokoroko na yaca i Jisu, me tekiduru kina veiduru kece ga me vakatusa ni sa i koya na Turaga. Ka kerea na ilumu ni Yalomuni Yalo Tabu ni na lumuti kina na itavi e qaravi ena yakavi nikua. Vosota na neimami bula malumalumu Turaga, bokoca saka mada na neimami valavala ca. Keimami vakararavi na vakabauta ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Meu tomana ka tosoya na veiqaravi ena bogi nikua mai na rua na bogi eda sa goleva oti tiko mai, ka da vakavinavinakataka na vakasama lelevu eda sa gole mai kina. Na imatai ni bogi noqu vakamacalataka tiko na imatai ni siga ni sucu ena kena mai vakayacori na ikava ni yabaki 100, ka vaka tale kina na ibalebale ni vosa oqo na Advent, ka kau tiko mai na vosa vaka-Latini na Adventus, ka rau vosa vata ga vaKirisi na parousia. Na kena ibalebale tiko ga na nona yaco mai se na nona lako mai na Karisito ena nona sucu kei na nona lako tale mai vakarua, se na second coming, me vaka eda tiko nanamaki. Sa kena ibalebale ni da vakasosolo a tiko nanamaki, eda vakarautaki keda tiko ki na siga ni sucu ena nona sa tiko vata kei keda na Kalou. Kei na kena ikarua, na noda nanamaki tiko na nona lesu tale mai na Karisito vakarua me mai kauti keda ki na vanua sa tiko tawamudu ga yani kina. Ia, ena bogi eda sa gole mai kina na kena vakasama, ni vakasama oqo e sa tu ga mai na uto ni Kalou ena gauna e sa lutu kina na tamata. Baleta a nona inaki na Kalou me bulia na tamata me rairai vata kei koya, ka me itovo vata kei koya ena maliwa ni bula ni veimaliwai e vuravura oqo, me itovo ka me ucuya na Kalou. Ia sa mai basuki na inaki oya ena nona sa digitaka na tamata na ka ena galala e soli vua. Dua ga na galala levu duadua, cecere duadua, ko eda leqa tiko nikua na galala ni nomu vakatulewa. Ko nomu digitaka na ka mo cakava, se na nomu vakatulewataka, nomu yalomatuataka nomu vakatulewa. A rau sa qai digitaka me rau vakararavi ki na ka e kaya vei rau na gata, ka sa vakavuna kina nodrau lutu. A rau a qai saga me rau vakaisulutaki rau ga ena drau ni lolo. Ia na Kalou sa qai vakaisulutaki rau ena isulu kuli manumanu. Kau cavuta tiko kina ni tiko tale ga na Vakatekivu na kena wase e 3 oqo, sa yalataki mai kina ni na kawa ni yalewa ena butuqaqia na ulu ni gata. Au vakamacalataka tiko ni vakasama ya, ke bale o koya na gone ena lako mai me mai vakamalumalumutaki Setani, me rawata na qaqa mai vei Setani, ena lako mai na kawa ni yalewa. Ke bale kawa ni tagane e kawa ivalavala ca, baleta na tagane vata kei na yalewa ni rau na veimoceri ena basika na tamata. Ke bale sa tagutuvitaki na tagane, ke bale sa sega ni lako mai kina na kawa ni valavala ca. Sa savasava ya. Sa vakayagataki ga na kete ni yalewa me kunekunetaki ena Yalo Tabu ka vakasucumi Jisu mai. Ia, au sa vakanuinui tiko vakavinavinaka ena yakavi nikua ni rawa ni da toso tale vakalailai ki liu ena Aisea na kena wase e 9. Au wilika vei keda na tikina e 6, e? Ni sa sucu mai e dua na gone me noda, sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatauki vei koya na lewa. Ena vakatokai na yacana ko Veivakurabuitaki, na iVakavuvuli, Tama ni gauna tawamudu, ka tui ni sautu. Ke bale na vakasama e volavola tiko kina oqo o Aisea, ni da lako ki na historical background, o Aisea e rawa ni da wasea ga vakatolu na nona iwasewase ni nona ivola. Dua, e volavola ni se bera ni yaco na tiko vakabobula mai Papiloni. Kena ikarua, ena gauna sara ga ni tiko vakabobula. Kena ikatolu, ni sa oti na tiko vakabobula mai Papiloni. Ia na dau, kevaka da na vakadikeva na vola i Aisea, e wasei tu vakatolu. Ia ko na Aisea na wase 9 oqo e tiko ni se bera ni yaco na nodra kau vakabobula i Papiloni mai vei Nepukanesa na tui. Eda kila tiko ni a sa yaco oti na nodra kau vakabobula o ira na Isireli, na matanitu mai na north, se matanitu mai na vualiku, vei Asiria. Asiria na kena koro turaga o Ninive. Ke bale valuti Isireli, ko tiko kina 10 mataqali, ko a tekivutaki na nodra lako cake vei Jeropoama, na nodrau sa wase na matanitu e 12 vata kei Repoama na luve i Solomoni. E rua na mataqali tiko mai ra, 10 na mataqali lako cake. Ia ko na mataqali lako cake da sa kila tiko ni vo tiko e 700 vakacaca na yabaki me sucu na Karisito, 722 na yabaki me sucu na Karisito, sa yaco kina nodra kau vakabobula. Kau vakabobula ki Asiria. Ka e cakava o Asiria oqo, lako mai kauti ira na tagane, valuti Isireli, vakamatei ira na tamata, sa qai kau ira na vo ni, o ira na tamata bula mai na ivalu, na tagane vata kei na cauravou. E dua na cakacaka levu e tukuni ni ra vakaluvawaletaki, sa qai vesu na bati ni siwa ena tevu ni gusumu oqo me vaka na cakacaka ni bobula, me qai liutaki iko tale, curu mai vaqo e daku ni muri, sa qai tui ka taubaletaki me ra kau e dua na vanua e sega ni vakamacalataka vei keda na iVolatabu, ka ra veibiuyaki kina. Sa ra qai vo tu ga mai Isireli o ira na marama vata kei ira na gone yalewa. O ira na gone lalai era vakamatei tale ga. Na ka sa qai cakava o Asiria, sa qai kauti ira mai na tagane mai veimatanitu tani ka kauti ira ki na matanitu mai na north, me ra lai tu vata, sa tu vata ga i kea, sa ra lai vakawati. Koya rau sega ni veiraiti rawa tiko kina o Jutia vata kei Samaria, baleta na matanitu mai na north, o Isireli mai na north, na kena koro turaga o Samaria. Rau sega ni veiraiti kina ni ra kau ira na Jiu mai ra, o Juta, mataqali Juta kei Penisamini rau tiko mai ra, ni ira oqo na tamana na kai matanitu tani. Sa tinadra ga na Isireli, o ira sa sega ni full-blooded Israelites. Ia, au sa vakanuinui tiko na kena vakasama ni na veivuke vei keda. Ia ni yaco mai na vo e 586 ki na vo e 587 na yabaki me sucu na Turaga, sa yaco kina na kau vakabobula i Papiloni. Donuya tiko na gauna e veiliutaki kina o Easi, sa vakila o koya ni sa malumalumu. O Roma i cake sa rau toa tiko o Siria vata kei Isireli. Sa qai rau presataki Juta tiko mai me toa vata kei Asiria. Ia sega ni rawa tiko baleta ni kila o Easi ni sa malumalumu. Io, eda vakavinavinaka ni da rogoca tiko na italanoa oqo ena gauna sara ga sa kila tu kina o Tui Juta na gauna ya, o Easi. Ni kila tiko ni o Aisea e tekivu mai na gauna nei Usaia na tui, Jocame, lako sobu mai vei iratou o Easi. Io, eda sa kila tiko na ka kece yaco. Au talanoataka tiko na background ni Vola Tabu na ka yaco. O se bera tiko na tiko vakabobula. Sa vosa kina, raica na sucu mai e dua na gone tagane. To us a child is born. Ena sucu mai e dua na gone tagane. Ena soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatau ki vei koya na lewa. The government will be on his shoulders. Ke bale na lewa ni matanitu ena tiko ena ruku ni tabana. Ena vakatau ki vei koya na lewa. Ena vakatokai na yacana o Veivakurabuitaki, Wonderful Counselor, Kalou Kaukauwa, Mighty God, Tawamudu, Everlasting Father, kei na Prince of Peace, Tui ni Sautu. Raica tiko na yaca lelevu ko e vakayagataki kina. Ni cavuti tiko na yaca oqo, sa ke bale ni gone oqo e sucu me bula tawamudu. Baleta ni sa Tui tawamudu o koya. Everlasting God, Kalou Kaukauwa, Mighty God. Koya na gone oqo. Ia au sa vakanuinui kina na kena vakasama ya ni parofisaitaki tiko na ka oqo, na gauna cava ena yaco mai kina na tui oqo me mai vakabula. Ya na taro e taroga tiko o Juta, taroga o Easi. Baleta ni sa kila o koya ni sa malumalumu, e vaqarai toka tiko o koya me rawa ni vakaukauwataki koya ki na ivalu. E sa vakila ga nona sa malumalumu. Baleta o Juta e dau kila tu ni nona itoa ga na Kalou. Ia ni ra sa vakanadakuya mai na Kalou, sa ra vuki tani tiko na tui ena kena qaravi tiko na cakacaka dodonu me ra qarava. Sa vosa oti mai kina o Jeremaia. Sa kacivi tale oqo o Aisea me vosa vei ira ni na yaco, ni kevaka dou na sega ni vuki mai vei au, ia dou na kau vakabobula. Sa mani qai yaco na kau vakabobula oqo. Sa ke bale e dua tu na vakasama levu oqo. Ni gauna eda sotava tiko na dredre oqo, gauna vata tale ga oqo i Viti, Eda vakananuma tiko kina 16 na siga ni noda tu vata, na noda saga meda valuta vakamalumalumutaka na cakacaka ni kena vakayacori tiko na itovo kaukauwa, tawa kilikili, ni veivakalolomataki, veivakasaurarataki, vakabibi vei ira na marama, na gone yalewa kei ira na gone, mai vei keda na turaga se tagane. Kena ibalebale ni da vakasamataka tiko, taro tarogi tiko nikua, ni sa yaco tiko nikua na levu ni violence against women, children. Ni tiko sara i cake na kena iveta i cake na kena irogorogo. Sa levu e beitaki vua na kucu, valavala kaukauwa, levu na vuvale kasere. Sa levu na ka levu tale, levu na gone sa ca na uludra ena kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. We talking about issue after issue. Sa social and moral decay. Lutu na itovo ni gone. Na taro levu, e vaka eda sa vakila, eda sa malumalumu. Au a vakavuli tiko e dua na vanua, sa tarogi, talatala, vacava me sa cegu mada na lotu, me sa vuke mada na vanua na veivakavulici? Baleta ni sa da oca na rogo vunau, sa da oca na lako tiko i valenilotu. Ia sa lutu tu ga na itovo ni gone na gauna nikua. Sa dua na taro vakadomobula. Kena ibalebale na ka da via cakava tu ga, o ratou dau kaya ga mai ga, au sa vaka e sega ni kati. Io, au sa vakanuinui tiko kina na kena vakasama, eda na cakava vakacava na ka eda cakava tiko ga, na sucu eda marautaka tiko ga, e dua tiko na kena ibalebale. Ena yaga vakacava o koya na gone koya lako mai na sucu qo, se o koya eda waraka tiko na lesu mai vakarua ki na draki sara ga ni bula eda sotakaya tu nikua. Vaka eda sa malumalumu. Keda na itubutubu da sa malumalumu, sa vaka e kau tani vei keda na kaukauwa, kau tani vei keda na veimoku, kau tani vei keda meda kakua ni vosa vakaukauwa vei ira na gone. Io, au sa vakanuinui kina, sa dua tu na vurevure ni veivakacegui levu ni kena tau na vosa oqo. Ena maliwa sara ga ni gauna dredre era sotakaya tu na Jiu. Me qai cavuti vei ira, raica ena sucu mai e dua na gone tagane. Taro, na gauna cava? Sega ni dua e kila. Ena soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatauki vei koya na lewa, kena ibalebale na matanitu ena tiko e tabana, na lewa ni matanitu e tiko, the government will be on his shoulders. Ena vakatokai na yacana o Veivakurabuitaki, Kalou kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu, iVakavuvuli, Tama ni gauna tawamudu, ka Tui ni sautu. Au sa vakanuinui kina na kena vakasama me vaka au sa vosa oti mai kina na yakavi, na Kalou ga vakataki koya e nakita na cakacaka ni siga ni sucu, na inaki ni siga ni sucu qo. Solia mai vei keda na, keda da sega ni namaka, keda da sega ni vakarautaka. O ira na vuravura e sucu mai kina na Turaga, era sega ni namaka, era sega ni vakarautaka. Ya na vuna e lai sucu kina o Jisu ena vanua ni nodra moce na manumanu, the barn. Io, ena yakavi nikua niu vagolei keda na vakasama oqo. E dua na gone sa soli vei keda nikua, sa da sivita mai na gauna ya, sa da sivita mai ni se bera ni yaco na tiko bobula, nodra kau vakabobula, sa yaco na veisereki, na veivakabulai mai vei Sairusi na tui Perisia. Levu tale ga era kaya ni ko Sairusi na tui Perisia, ya na nodra Mesaia yalataki, baleta ni sereki ira mai na liga ni veivakabobulataki, ka ra kau lesu tale kina ki Jerusalemi. Ia, na gauna e taura dua na gauna balavu. Kena ibalebale na itukutuku oqo, dua na ka, vica na ka da vakadinadinataka kina. Matai, Kalou sega ni Kalou lasulasu. God is not a liar. Na vosa e tu vua na iVola Tabu e baleti vuravura oqo. E oqo se parofisaitaki tu mai ni vo tu e 600 vakacaca me qai sucu na Karisito. Sa tukuni mai kina oqo, sa tukuni sara mai na ivakatekivu na lutu ni tamata. Sa tukuni rawa mai kina na vaisulutaki o rau na vuda ena isulu kuli manumanu, na nona kawa na yalewa ena butuqaqia na uligata. Raica oqo, sa mai lako tale oqo ni vo tiko e 600 vakacaca na yabaki me sucu na Karisito. Sa tukuni kina ena sucu mai e dua na gone tagane. When and where, sega ni dua e kila. It's a mystery. Na qai raica kina, e a nona cakacaka duadua ga na Kalou, ena nona gauna ga kei na vanua e kila duadua ga na Kalou. Na ka ga meda cakava, keda meda noda tiko na namaki, e sega ni tu vei keda na gauna kei na vanua. Eda sa vakarorogo tu ga vua na Kalou. Au sa kerekere kina ena yakavi tale edaidai. O keda da vakavinavinaka ni da qai mai donuya oqo, sa 2000 na yabaki oqo na noda vakananuma tiko na nona sucu. Koya na gone oqo sa yaco oti mai. Ia levu vei keda sa vaka e sa mai guilecavi koya tale. Au vakanuinui tiko na kena vakasama me vakataki ira ga na Juta, na Jiu, ena vanua o Juta. Era sa qasikanunu na daligadra, era sa bese ni vakarorogo vei Jiova. Au kerekere tu kina. Na gone, dua na gone tagane sa sucu oti mai. Ke bale ni sa sucu mai, ena yaco me tamata. Ena tiko i tabana na lewa. Ke bale na matanitu e tiko i tabana. Au kerea kina ena kena vakasama vei keda na bogi vinaka nikua. Ni na rawa ni raica na tikina oqo, ni ko Jisu, koya na tu na veimatanitu, kingdom do rise and fall. Sa tu mai na matanitu o Ijipita, Fero, sa yali yani. Tu mai o Nepukanesa kei Papiloni, sa yali yani. tubu o Perisia, sa yali yani. Era tubu tale mai na veimatanitu, tubu mai na Roman Empire, sa yali yani. Ka levu tale na vei empire, tubu mai na British colony, sa yali tale ga yani. Kingdom do rise and fall, but the kingdom of God reigns forever. Ko e dua na matanitu kaukauwa. Bula tawamudu, na matanitu ni bula tawamudu, na matanitu ni Kalou. Na gone oqo e kauta tiko mai vei koya na matanitu cecere oqo. Ke baleta ni da ciqoma na isolisoli loloma oqo, eda sa lewe sara ga ni nona matanitu. Our passport, se na noda icurucuru ki na matanitu oqo, sega tale rua, o Jisu taudua ga. Ka na Joni wase 14 tikina e 6. Na Jisu na sala, na dina kei na bula. Jisu na sala, na dina kei na bula. Sega ni dua na tamata e torovi Tamaqu ena vukuna duadua ga. Ke baleta na gone oqo e dolavi keda na katuba. Koya na qai kauta na rua oqo ko rau veiyawaki tu me rau veivolekati ena vukuna duadua ga. Ia au sa vakanuinui kina ena yakavi tale edai. Sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena sucu mai e dua na gone tagane, ke baleta ena sucu mai vakatamata, incarnated God in the form of Jesus, human form. Ka na tiko e tabana na matanitu, na lewa. A sa kaya kina vaqo na Maciu na wase 5 tikina e 33, dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Yalododonu oqo o Jisu ga. Ena qai soli me kena ikuri vei kemudou na veika kece ga oqo. Au sa vakanuinui kina ena yakavi tale edai. Ni da veitalanoataka tiko na siga ni sucu kei na kena inaki. Qo na kena inaki. Ni da malumalumu, eda sa sega ni kila rawa na noda isau ni taro. Eda vaqaqara vakavaka. Na isau ni taro au cavuta vei keda, e dua na gone ena sucu mai. Dua na gone sa soli oti mai. O koya e tiko kece vei koya na kena isau ni noda taro. Koya na matanitu da vaqara tu, na matanitu tudei, na sega ni yavalati rawa dua na gauna, sega tale ga ni cava koso, na matanitu ni Kalou. Kena ikarua, e ivakavuvuli. Kalou kaukauwa, mighty God. Sega ni dua na ka e dredre vei koya. Koya eda dau cavuta kina noda vakabauta, au sa vakabauta na Kalou e sega ni yalani na nona kaukauwa. Koya ka bulia na lomalagi kei na vuravura. Koya na kaukauwa e vakasaqara tiko o Easi na gauna ya. Koya e tiko vua na gone oqo, na kaukauwa. Me vaka e kaya o Paula vei ira mai Korinica, na Karisito na vuku kei na kaukauwa ni Kalou. Our God is an omnipotent God, ever powerful God. Ever powerful God. Kevaka sa rawa ni vukica na wai me waini, vakatucaketaki Lasarusa ni sa oti e bogi va, vakatucaketaka na turaga e yabaki 38 ena bati ni silisili mai Siloama. Cava tale se dredre? Au sa vaka, kevaka e rawa ni taubale e deli wai. Na laws ni vuravura oqo, we are ruled by the natural laws. Natural laws oqo. Na laws of lift, e tukuni kina vaqo, na ka taucoko e viritaki, ni na lutu sobu tale mai. Laws of gravity. Ia o raica ni gauna e biubiu kina e vuravura oqo o Jisu na nona kau cake. E biubiu ga i vuravura oqo, sega tale ni lesu mai. E break taka koya na natural laws. Koya na lawa ni ka me vude i wai, era na tautauvata na bibi ni ka tiko i deli wai cake vata kei na density ni wai. Ke bale ke sa bibi na ka tiko i cake, sa na drumu. Ia raici Jisu me taubale deli wai. Our God is an omnipotent God, ever powerful God, almighty God. Kalou kaukauwa. Kalou kaukauwa. Ke dua na ka o vakasaqara tiko, ke o malumalumu tiko, sa yali vei iko na isau ni taro. Ke o sa malumalumu tiko. Oya na vuna e lai kaya kina o koya na Aisea 40:31. O ira era dau waraki Jiova, era dau vakaukauwataki tale. Era cabe cake, era vaka ra vakatabara veikeli. Ke bale na tiko na namaqu, na tiko wawa, waraki Jiova. Waraki Jiova. Gumatua, waraki Jiova ga. Baleta o koya ena vakaukauwataki keda. Era cabe cake, era vaka ra vakatabara veikeli, cici tu ka sega ni oca, era lako tu ka sega ni malumalumu mai. Aisea 40:31. Au sa vakanuinui kina ena yakavi nikua niu sa tinia tu vei keda na ikatolu ni bogi ena macawa oqo, ka iotioti tale tu ga ni veivakararamataki na macawa oqo. Au sa vakanuinui tiko. Na gone oqo maroroi koya vinaka. Na isau ni noda taro, o Jisu ga, tiko vua na gone oqo. Na matanitu tawamudu, e tiko ga tabana na gone oqo. Na matanitu ni Kalou, kevaka o via lewena na matanitu ni Kalou. Matanitu ni Kalou e sega ni yaca ni lotu. Sega ni lotu Wesele, se Ekelesia, se Kavitu, se New Methodist, se CMF, se All Nation, se veimatalotu vou sa tu qo. Levu nikua sa vakatura cake tiko na yaca ni lotu. Dua ga na matanitu e tawamudu, na matanitu ni Kalou. O iko mo lewena na matanitu ya. O na lewena vakacava? Na gone ga oqo. Koya ga na iloloma e soli mai, ni sa lomani ira kai vuravura na Kalou, e solia kina na Luvena dua. Ciqoma na iloloma ya. Na iloloma ga ya na katuba o curu rawa kina ki na matanitu ya. Sega tale rua na kena katuba. Jesus is the only way. That's why Jesus is the reason for the season. Ni da marautaka na siga ni sucu, o Jisu me marautaki ena siga ni sucu oqo. Ka waraki, namaki tale ga na nona lesu tale mai. Au sa vakanuinui tiko, qai vica na yaca lelevu tiko ya. Sa ka, Kalou kaukauwa, ivakavuvuli, Everlasting Father, Tama ni gauna tawamudu. Baleta na gone oqo, he was born to eternity. Tawamudu. Raica na tawamudu, na iotioti ni ka kaukauwa e vuravura oqo, na iotioti ni meca ko na vakarusai oqo na mate. Koya tale ga e levu vei keda oqo da rerevaka tu. Levu oqo sa rerevaka tu ga, dua na siga eda na mate. Eda na mate taucoko. Eda na mate taucoko. Io, Jisu sa mate, sa bulu, sa tu cake tale, qai taroga, mate, i vei nomu kaukauwa? E na kaukauwa ni vuravura oqo. Bulubulu, i vei nomu batigaga? Na qaqa ya, na gone oqo sa rawata vei keda. A cava tale se vo? Sa vo ga o kedaru. Ena siga ni sucu oqo, ke dua na ka au vakatura tiko, meda tiko na namaki ka waraka tiko kina na nona lesu mai vakarua kei na nona tiko vata ga kei keda na Luve ni Kalou oqo. Vakasaqara na kaukauwa ya. Tou vakasaqara na kaukauwa mai cake. Kaukauwa ya sa tu ga vei keda ena vuku i Jisu. Everlasting Father and Prince of Peace. Ena kauta mai o koya vei keda na bula sautu. Bula sautu. Na sautu sega ni levu ni ilavo. Sautu sega ni levu ni sulu. Sautu sega ni levu ni iyau. Sautu sega ni vale vinaka. Na sautu ni tiko ga vata kei keda na Luve ni Kalou. Prince of Peace. Na vakacegu ni Kalou. The peace of the Lord surpasses all understanding. Na vakacegu ni Kalou e uasivita na ka kece ga o kila rawa. Ke bale au kaya tiko ya, ke sega nomu ilavo, sega nomu isulu, sega ni dua na wekamu, a sa tiko vata ga kei iko o Jisu. Koya na vakacegu ya, ni daru saumi titaivi weka, se daru vumaki, se kakana lailai tu, se daru sega sara ni kana, sa tiko ga na Jisu, sa dua na vakacegu. Iko na dau tu ga vei iko. The peace of mind, ena veigauna taucoko ga, ena dau vakacegu tu na nomu vakasama, na yalomu, ni kila me dina kina ka kaya o Jone Wesele, best of all, God is with us. Kemuni sa na wekaqu, au nanuma meu sa cava i kea ena yakavi nikua. Isa na siga ni sucu qo. Au sega ni kila sa vica na yabaki ni siga ni sucu au sa donumaka. De lakolako sa na otioti nomu siga ni sucu, o cei e kila? E kila duadua ga na Kalou. Se nodaru itavi ya, kila duadua ga na Kalou. E nodaru itavi ga me daru vakarautaki keda vinaka. Na cava na inaki ni siga ni sucu? Me lako mai me vakaukauwataki kedaru, solia vei kedaru na inuinui kei na bula tawamudu. Ka solia tale ga vei kedaru na vakacegu e bula oqo, ni bera ni daru qai lai kunea na vakacegu. So e nanuma tiko me qai mate me qai lai rawata e sara dua na vakacegu. Me caka ni cava? E dua na betena. Na vakacegu ya me kau sara ga mai ke. Me yaco mai na nomuni matanitu, me vakayacori na lomamuni e vuravura me vaka ga sa caka tiko mai lomalagi. Baleta sa yaco tiko na vakacegu. Tiko vakacegu. E qori na ibalebale dina ni siga ni sucu vei iko. O sa cava na bogi nikua? Au sa kerei kedaru me dua tale na daru masu. Kemuni sa na Kalou, e levu na ka keimami vakasaqara. Keimami vakasaqara na kaukauwa, na iyau, na isulu, vakabibi ena gauna ni marau ni siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Dau levu na ka keimami saga. Dua na ka me keimami saga ka vakasaqara ka waraka, keimami waraki kemuni ga. Me vaka sa kaya o Aisea na 40, 31, o ira dau waraki Jiova era dau vakaukauwataki tale. Neimami vakaukauwataki, neimami malumalumu, keimami na kaukauwa ka qaqa, keimami na tubu cake vaka, keimami vakatabana vakaikeli. Na cici tu ka sega ni oca, lako tu ka sega ni malumalumu. Ni vakaukauwataki keimami. Neimami waraki kemuni. Gumatua mo waraki Jiova ga. Keimami nuitaka na nomuni yaco mai, na solia e dua na veivakaukauwataki, veivakataudeitaki, vakabibi ni na solia na isau ni neimami taro, na vakacegu, na vakacegu, na vakacegu ni bula. Ia na vakacegu ya sa tu ga mai vei kemuni. Keimami vakavinavinaka. Me vaka sa kaya o Jisu, au sa solia vei kemudou na noqu vakacegu. Keimami sa vakavinavinaka ena vakasama ya, me neimami na nona vakacegu ena siga ni sucu oqo. Sa vakavinavinaka ni sa mai cava na bogi nikua, me laveta na bula yadua, na dredre cava e sotava tiko na bolebole, ena yaca i Jisu. Mo ni na sotavi koya ka vakacegui koya ena vanua sara ga e vakarorogo tu mai kina, ka sema tu mai kina ena vakabauta ena yakavi nikua. Vosota tiko neimami bula malumalumu Turaga, ni bokoca tiko ni balabala ca. Tacake i lomalagi na vakavinavinaka me vakavinavinakataki na bogi nikua. Kerei nomuni loloma levu na Kalou, loloma i Jisu na Luvemuni, na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu. Sobu me votai mai neimami ena bogi oqo, io Turaga, me kakua, ka me kakua sara ga ni mudu. Sa cavuti tale vakavinavinaka ena ikatolu ni bogi na mai vakacavara tu kina na veivakararamataki. May the peace of the Lord be with you. Peace be with you. Kevaka daru na sega ni sota tale siga ni sucu oqo, au sa vakauta tu vei kemuni, vakanuinui vinaka ni siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Me yacova na gauna eda na qai sota tale kina ka veirogoci domo tale kina, ni kalougata, ni sa tei moce mada. Vinaka vakalevu.